Cuma mun leq muri kan. Allah. Allah. Ai kemancing. Allah. Oh, nah, niki salah. Jadi sekedar terlintas, terbayang dalam hati tiang pelungguh sami, araq saq rukun saq telu dalam sembahyang fardu. Nah, saq kedue, karena tiga, lamun saq kedue niki, in kanat nafilatan muaqqatan karatibatin au zatin sababin wajaba qasdul fi'li wat ta'yin. Lamun untuk yang kedua, untuk salat yang mempunyai waktu dan mempunyai sebab. Salat saq punya waktu niki lueq termasuk salat-salat rawatib, sendeqman zohor, sendeqman asar, ataupun sembahyang-sembahyang sunat saq memang boleh, sembahyang duha, sembahyang tahajud, atau yang mempunyai sebab. Lantaran sebab niki, misal sembahyang jenazah, lantaran araq dengan mati, ie pun sembahyang jenazah. Lamun tiang sembahyang jenazah, lantaran dengan mati kan tebau ciq udah dipartok niku kan, lain sembahyang. Nah, jadi sembahyang saq bedoe sebab, kance sembahyang saq bedoe waktu niki rukun niat araq due. Pertame, qasdul fi'li, saq kedue, wat ta'yin. Ndeq naraq fardu leq nike sengaq saq ndeq tame juk rukun. Jari, aku sembahyang mayit, aku sembahyang duha, aku sembahyang tahajud, aku sembahyang sunat subuh, aku sembahyang sunat asar. Nah, saq due kalimat niki ie jari rukun oleq sembahyang sunat saq bedoe waktu maupun saq bedoe sebab. Dait saq ketelu, in kanat nafilatan wajabal qasdul fi'li faqat. Lamun untuk sembahyang mutlak, mutlak istilah sembahyang saq ndeq bedoe waktu piran-piran temene sembahyang, kecuali ada waktu-waktu yang tidak dibolehkan untuk salat. Piran-piran temene nike sembahyang mutlak, mutlak aran nike. Nike jaq hanya satu, yaitu qasdul fi'li doang. Aku sembahyang due rakaat lillahi ta'ala. Aku sembahyang, pokok naraq kene aku sembahyang nike terlintas tatkale Allahu Akbar. Cukup siq nike. Nah, sekediq, sembahyang mutlak niki menurut sebagian ulama, ie lueq sembahyang mutlak saq jari kebiasaan tiang pelungguh sami. Laguq sembahyang mutlak niki sifat fleksibel. Fleksibel artin mengikuti waktu tertentu. Maraq misal kan mangkin sembahyang mutlak nike sembahyang nisfu Sa'ban. Niki saq sering terjadi leq tiang pelungguh sami. Sebagian kene, "Oi, sembahyang sunat nisfu Sa'ban." Endi harus sembahyang sunat jamak ni, sembahyang macem bahase. Nah, sembahyang sekire waktu malem nisfu Sa'ban nike berniat, "Aku sembahyang due rakaat," nike sah karena dasarnya adalah sembahyang mutlak. Kembeq angkaq kene sembahyang nisfu Sa'ban, sengaq taoqn tegaweq pas malem nisfu Sa'ban. Nah, sembahyang sunat mutlak niki tergantung taoq. Tergantung taoq artin, lamun misalkan pas bau tengoh juk nike, misal sembahyang hadiah. Sembahyang hadiah untuk jenazah, nike asal nike sembahyang mutlak, karena dihadiahkan untuk mayit, jadi sembahyang hadiah. Sekire tiang berniat kene, "Aku sembahyang due rakaat," nike baun karena asalnya adalah sembahyang mutlak. Tapi karena sembahyang hadiah nike khususang juk mayit, ndaq saq jari pesiaqan lemaq lat. Harus kene meni, ndeq telat, lalu mangkin, "Aku sembahyang due rakaat." Cukup siq nike sah, karena dia termasuk sembahyang mutlak. Karena rukun untuk salat, rukun niat untuk salat mutlak, salat sunat mutlak nike hanya satu, yaitu aku sembahyang nike doang. Aku sembahyang due rakaat, aku sembahyang due rakaat. Ande merobok, aku sembahyang sunat nisfu Sa'ban due rakaat, aku sembahyang sunat hadiah due rakaat, nike bau. Nah, sekedar nike jemaah. Lanjut ke sekediq langsung salat Idnya. Nah. Ya, ya, ya. Kebetulan je gai. Waktu. Nah. Iya. Untuk salat Idul Adha maupun Idul Fitri, kebetulan mangkin niat sembahyang sunat Idul Adha. Salat sunat Idul Fitri maupun salat sunat Idul Adha nike secare biase tiang pelungguh gaweq nike maraq biase. Jari rukun sembahyang nike persis seperti biasa, cuma ada perombok maraq entan takbir. Takbir nike lamun dalem tekene aran takbir ziyadah atau takbir perombok nike sunat. Sekire ndeq takbir sah napi ndeq sah? Saq salaq mangka biase nike wikan siq pelungguh sami, lamun di rakaat pertame nike araq tujuh takbir di luar takbiratul ihram. Ndeq sampun gandeng kance takbiratul ihram. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallah bukratan wa asila sampai akhir, baru takbir ziyadah nike. Nah, takbir ziyadah nike pitu kali teselak siq tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Andin ndeq bace tasbih berkembe, ndeq kembe-kembe masih pade entan sunat nike. Andin ndeq takbir, ndeq kembe-kembe, ndeq takbir ziyadahnya. Takbir saq pitu nike. Laguq sampunang mangkin, misal sempat terjadi niki, misal, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, sampai akhir, Subhanallah, isin makmum. Endang imam. Allahu Akbar, nah nike batal. Karena dendeq saq sunat nike wajib nike berpejuluk bertulak malik bait sunat. Gambaran maraq niki. Takbir ziyadah nike hukum sunat. Subhana rabbiyal azimi hukum sunat. Doa iftitah hukum sunat. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu nike hukum sunat. Contoh mangkin. Adeq te beri pahami papan niki. Lamun mungkin, lamun rukun qauli ni, rukun ucapan siq tiang jelasang mungkin, misalkan mangkin andin bace demi takbir leq pertame takbiratul ihram, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, kabiran walhamdulillah, batal sembahyang. Karena bismillah itu termasuk dari bagian dari Al-Fatihah. Nah, lebih jelas mangkin, andin sami Allahu liman hamidah, ndeq bani Rabbana lakal hamdu. Ternyata sujud, seret sampai bawah, gitu, ngendeng ani. Tikwah kena Rabbana, Rabbana lakal hamdu mil'us samawat. Tulak kemalik. Bait kena sami Allah saq baruq karena ndeq tuah kena Rabbana lakal hamdu. Nah, menike kancen pade hukum saq baruq, ande tuah takbir, ande ndeqman takbir, buat bace Fatihah. Misalkan oleh rakaat pertame ataupun rakaat kedue. Ini sering kelupaan niki. Dari rakaat kedue niki kan lime takbir. Untuk ziyadahnya, di luar intiqal niki, di luar takbir qiyam niki, demi tuah nganceng oleh saq pertame niki, buat langsung Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, sampai, baru sampai setenge enget, atau araq makmum kena Subhanallah, Subhanallah, malik tebait ulang takbir, maka sholatnya batal. Maraq saq baruq ande tuah sujud, lupaq iktidal, tulak kemalik, nah niki saq ndeq bau. Jari, ie pade entan hukum. Nah, lande, ande taq sekire tuah bace Fatihah, terusang Fatihah nike. Adeq menengang takbir saq tambahan saq pituq maupun saq lime nike, dendeq tulak malik untuk sembahyang Id, baik nike Idul Adha maupun Idul Fitri. Mengenai niat, niki araq perbedaan leq niat. Araq saq kene usolli sunnata li Idil Fitri, atau araq saq kene usolli sunnatal li Idil Fitri, niki ye bau doang. Saq inti niat niki saq kene aku sembahyang sunat Idul Fitri, aku sembahyang sunat Idul Adha. Nah, nike untuk sembahyang sunat Id nike jari sekire tiaq lupaq. Misalkan maraq baruq nike dendeq tulak malik, dendeq lupaq takbir, wah bace Fatihah, lupaq bace anu, tulak. Biase makmum kan ribut. Subhanallah, subhanallah, imam. Padahal imam mau ceketan lah terus imam sampai imam 5 taun tu bener. Nah, terus ndeq takbir. Malah die mubarakah die saq ndeq tao. Kamu nike leq tulak. Jari, lamun kebetulan lupaq, pekeh toaq ni. Nah, lamun kebetulan lupaq maraq menike, terusang juk Al-Fatihah. Pade maraq Al-Fatihah saq baruq, misalkan wah saq bace Fatihah, lupaq te doa iftitah, sampunang tulak malik juk doa iftitah. Dait untuk doa iftitah, sampunang yaq bace bismillah siq tembe. Allahu Akbar kabira walhamdulillah, nike bae kene bismillah. Karena bismillah itu sudah bacaan wajib, bagian dari suratul Fatihah. Nah, sekarang berarti ini kalau memang seperti itu kita ulang lagi dari usalli. Kita ulang. Ketika rukun ditinggalkan, maka sholatnya ulang. Lamun dendeq mele ulang, maka romboq dia rakaatnya. Nah, milu jari. Misal mangkin sembahyang. Misal sembahyang, sembahyang jamak niki. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Ndeq tuah bace Petihe. Nah, iya. Sebelum kah.